Sengkabo kereng bar sak nai nogo bachajak andogi tong Dr. Tirunjan Burma yang tong Komal Krishna koloi usi Rajapur thanani ke khana no norok koktoma mangna koktoma kaham chini oro haste hapang rajya sarkar edi chini o kereng bar sak nai nogo 150 LPM oxygen generator kaisa plane chungno ya phari tongo hanke khana no oro long thai kaijaknai aboni bagai tabok samong tangjagai tongo hingke जों haste hapangno haine hai tei mantri Biplop Kumar Dev no जों first EC meeting achokmani yagulo no Maharaja Koimung rimani chungno norok oxygen plant kheneni kaisa kok supply dihne aboni anusare जों rajya sarkar no o kok khamani yagulo rajya sarkar chini kok khanawi khanano chono khana 27 tarik diporni damchini yo chungno oxygen plant ya pharnani bagi oro kane nai dong oni bagi sumur hai khana chief minister hai oro panda khai phenai tei seng sai rinani panda no jai jai khai chariti sanani bagi sung khai tabo nai phele mani tei samung jagan bagi jatyo bai